yokjaknai kha sajaknai mangpili kasawi phaikya bisi kolokma romui thongrok klai tongnani nangkha bwsai tongma bo swngcharno yakarwi thangka bukhuk Munkurui de pormani nukhung no tabuk Kebo cholirnani haikaba nukhungno kwrak khlainani bagwi Kebo phan kwbang kwrwi wngwi tongkha nukhungo chamung bialni bagwi no lukurokno yogya kugya no lachitwtwi no Chuba mung san horka bukhuk Munkurui de porma joto kha gwnang maya gwnang rok sinai nungtai rok jotono kisa misa chuba ka angkba ani sak hamya thongro klai tongmani hammui phainai tei doctor bai bo naijagui maya doctor kaham rok bai rang kwbang nangmani bagui ni kok sai khnarka kok tuma thumnai rok no bini account number kha 8011 0121 02287 o account number no joto kha gwnang maya gwnang joto no chubawi manai ni sai khnarka bukhuk Munkurui de porma nokbar tv news ni mangpili ni bwkhaktwi bukhuk tamko kwchar kha khnawi naidi nana nini sak sori tangmani Mane he khakla yoro busuk balokha Malukha. mas kai psuka kha 2-3 বছর 10-12 বছর থাকলে নাজা মতঙ্কা বড় বড় নাজা বেবাং বেবে ডাক্তার নাজা কা মাদাই মন্ডু জিরান জিরো ako ও তিসুলুঙ্গ থাকা আই তিসু মানে হামরি মাইয়া নিজা সা ডক্টর মায়া ngonyang ma photoko খরচ রকলে বসে থাকা থাকা বলে খরচ ako থাকা মা থাই বো ডাক্তার থাকা ন এডিসো থাকা হ্যাঁ গে ako মাদাই থাকা আগে আগরতলা থাকা থাকা আগরতলা জিবিরগো থাকা তা তো ফোনছে হামিয়া আর খান আজ মাম সুলি যা রাজ করে নাম ছুঁয়ে রাং করে মা তো পারানি সিনাই মেম্বার চেয়ারম্যান রোল নকশা সাকা কেবো ফাইদে নাই ফাইনাং নাই ফিয়া নাই ফিয়া ফাইয়া কিরে নং বাতা রক দেমা বাতাসি বাতা মানো বাতা মামানি বসে বিসি বসে কাকা বালু খাবলা 10-12 বছর না 10-12 বছর কে বাতানি রাং রক বন্য নাইজকি মা আবে নুমা নাইজকতে তামকো চালাই তং নর জানা কে খেতনে কিসা তংদ বা না যাবো কে বাতানি কে বা আবা হাবিয়া মো থাঙ্গা কে বা হাজার থাকো ফর থাকা আবা হাতে যাবো হেকেতা বাতি বগে হাতে যাবো tabuk to kwbang ma obusgang ni chongmari wo edisi chongmari batanyani nei kene de dok kwbang ma tabo 28 jona silai kungjak kwnang borok no kwchar mungtam tongnai nini torop tei je sak khangye klai tongmani phainai pheji nei de kobok nai tam bo bahai kisa chuba mung da sana musung kisa Chuba mur thuta najak narokta najak naro chuba mung ma najak naita ma khai borok no kobok dana sap sap no kobok nai sari bumung sari je man man angbu mung sam sana chang nara ha sai okay nara kom sai mai bara nini bumung ke Munkurui ni phaja go Munkurui boyas busungkha an boye de sai chotung khnamle o kamini bungtamo Rabia Sadar bolok বলক নবাদি nabadi nobody nini busa khorob se tongmani khara bor bor ke ni sala kana kai bekya bebang pai se suk se kai bek nini logini ke থৈকা thikata thiba bala thuimani busuk balokha o ma balu kha 10-12 বছর থাকলে bo habyo kan yang ko bo thike na habyo kata ngono khongo tabuk rang rikrini bagai nini sakchori naijak na jama ya kaham kai suti na ba ma phayo rang kore hna nini ration card datong tongo APL da BPL ar APS ble APL APS na sakang heri ma maya khule ta bo nang dolana ar ri blacha nongle kuno সরকারি tei sujug subjar mata manka tam maya tam manka sari tamana to bro nini leptin do ha tam manka মায়া lepti maya lepti seng no khori ko tong la ta bo kun fo maya nok le no na u hakwa magar hakwa gan makha o manka to mania bo te habai do nini bung katamo শেষতে nina ma je Munkurui mani sak sori hamyang mani
Norok ni nuko tamko chalai tongka tamko sori nailai tongmaikia. Kisa sagari. 이거 한여 바타롱니 반 그스게 Tamko chalai tong. 바티로 그스미 사바고 한여 가이 두니까도 그스미 사탕반 뺏기는 세마 Korok cha nai tong nong. 자주나 Charjana. Korok gure. Ingke tabuk ni je candidate tabuk chong mariwo batanya rokno nung kesarna dam musung nong inukung hamya sak chori hamyang tongmano. 소리 한야 나이레나네 안 그사 나냐 무슨 사 Phainai phenyani. Kisa chuba mungrong. 그사 수바마 Hmm.